Balay nga naangay iti Peace Covenant iti mismo Abigan Cathedral iti Sabado. Aditan nga inatenderan dagiti agkangangatong opisyal akas ken ni Officer in Charge Provincial Director Police Senior Superintendent Reynalte Perdible iti probinsya tayo nga Ilocos Sur. Colonel Harold Cabreros Deputy Brigade Commander iti 703rd Chief of Police kada Ili iti Ilocos Sur kang runaan na iti umuna a distrito Archbishop Ernesto Salgado Comelec LGU wenno local government unit kang rona na iti duang sumango iti special election akas congressman iti 1st district ani congressional candidate Vice Mayor Ryan Singsun iti siyudad Abigan ken ni attorney Trandy Baterina. Maraming salamat, magandang okasyon para talagang magkaisa ang probinsya sa Peace Covenant dahil para sa grupo namin, yan talagang adhikain namin na maging malinis at payapa ang eleksyon. Sabi ko mga talaga dating mapadasan tayo meten ti eleksyon nga nadalos nga awan ti no nyaman ti resulta kaya akseptarin tayo. Ori kanyami no nadalos kaya napodnulaki ti eleksyon kaya akseptarin tayo ti resulta. Kastalan nga. Iti kanwat na iti daytoy a programa ket ipatungpal iti naornos ken natal na nga eleksyon. Napintas dito nga maramid ta maiwasan tayo DJ nagulo nga eleksyon. May detoy ta maiwasan tayo DJ pang nadael da ti personal na biag. DJ kumati iwasan tayo ta syempre adome ti madamay no mabalin di clean and honest election awan tig di nadael ti personal life. Para iti Presko, Ryan Pardo.